Helo a chroeso nôl I sesiynau Tiwtorial Scratch gan Technocamps. A heddi rydyn ni'n mynd I edrych trwy y blociau sain a dysgu sut mae'r blociau sain yn gweithio, sut ni'n gallu cynnwys nhw yn ein prosiect, a sut ni'n gallu chwarae o gwmpas a newid y sain o fewn Scratch. Felly, yn gyntaf, fi'n mynd I llusgo mewn y bloc pan fydd y fflag werdd yn cael ei glicio, jyst so ni'n gallu chwarae y synau ni. A byddai'n llusgo mewn y bloc gynta sain, chwarae sain miaw tan y diwedd. Miaw ydy'r sain gynta mae Scratch yn rhoi iddyn ni pryd ni'n dechrau prosiect newydd, ac os fi'n clicio'r fflag werdd, ni'n clywed y miaw yn mynd. Hyfryd, ond mae yna bloc rili tebyg fan hyn, cychwyn sain miaw. Os fi'n llusgo hyn I mewn yn lle a clicio'r fflag werdd, mae'n neud yn gwmws yr un peth. Felly, beth yw'r wahaniaeth rhwng y dau bloc yma? Wel, os fi'n llusgo mewn bloc arall, bloc dweud, a fi'n mynd I gofyn I Scratch, dweud miaw, os fi'n gallu sgrifennu fe, dweud miaw a chwarae y sain ar yr un pryd. Nawr, gadewch ni edrych ar y llwyfan a weld beth sy'n digwydd pryd fi'n clicio y fflag werdd. Pryd ni'n chwarae sain tan y diwedd, mae Scratch yn gwneud y sŵn wedyn yn symud ymlaen i'r bloc nesaf ac yn dweud miaw. Gadewch ni edrych arno hynna eto. Byddai'n clirio'r sgrin a trio fe eto. So mae'n aros tan mae'r miaw wedi gorffen chwarae y sain tan y diwedd. Ond os yn lle fi'n rhoi mewn y cychwyn sain miaw a dweud miaw, beth sy'n digwydd nawr? Nawr mae Scratch yn symud ymlaen i'r bloc nesaf yn syth. Felly mae'n defnyddiol iawn oherwydd rhai weithiau, falle ni eisiau sŵn I chwarae a wedyn i'r rhaglen parhau. Ond mewn rhaglen arall, falle ni eisiau chwarae sain ar yr un pryd a pethau arall yn digwydd. So mae'n defnyddiol fod dau bloc tebyg yn wneud y dau peth wahanol fan hyn. Mae yna hefyd bloc atal pob sain. Ac os fi'n llusgo hyn I mewn a trio eto, chi'n gallu clywed y bip fach yna. Mae'n dechrau cychwyn y sain, ond wedyn yn gyflym iawn yn cyrraedd y bloc atal pob sain, a ni methu rili clywed e'n dechrau. Os fi'n ychwanegu aros, mae un eiliad yn gormod, so falle degfed eiliad, a wedyn atal pob sain. Nawr ni'n gallu clywed tymau bach fwy o'r miaw yna, ond eto mae'n cyrraedd yr atal pob sain yn gyflym iawn. Felly mae'n defnyddiol fod ni'n gallu atal y synau ni'n creu, oherwydd mae hyn yn meddwl fod falle chi gyda sŵn yn y cefndir, falle mae rhyw cerddoriaeth yn chwarae yng nghefndir y rhaglen chi. Ac wedyn, os chi eisiau stopio'r sŵn ar unrhyw bryd, chi jyst yn gallu defnyddio'r bloc atal pob sain a stopio'r sŵn cyn iddo fe lwpio unwaith eto. Hyfryd. OK. Felly, mae sŵn miaw gyda ni, ond os fi'n clicio ar y saith bach yma I gostwng y diwyslen, wedyn mae ganddyn ni miaw a bydd pob sŵn sydd gennym ni yn troi lan fan hyn. Ar y funud mae just miaw gennym ni, ond mae yna opsiwn I recordio sŵn newydd. Os fi'n clicio ar hyn, mae'n gofyn I defnyddio'r ffôn fi, a mae hyn yn popio lan I gadael ni recordio rhywbeth. So os fi'n clicio'r botwm recordio, fi'n gallu recordio sŵn fy hun. Helo! Dyna ni. Fi'n gallu chwarae fe nôl. Helo! Dyna bach yn rubbish, falle bod yn recordio fe. Un eto. Helo! Helo!
Hyfryd. Ond, unwaith eto, mae gyd o'r lle yma, cyn ac ar ôl y sŵn, ble fi ddim yn dweud unrhyw beth. So gan defnyddio'r dau llinell oren yma, gallu llusgo draw a just dewis y rhan ble fi'n dweud helo. Hello, hello. Dyna ni, a byddai'n cadw y sŵn yma. Nawr, mae hyn yn cymryd ni mewn i'r tab seiniau. Nawr, cofio, mae'r tab seiniau just fel y tab gwisgoedd a'r tab cod. Mae'n unigol i pob sprite sydd gen ni, unigol i bob cefnlen sydd gen ni. Felly, ni'n gallu recordio a gynnwys synau wahanol am bob cymeriad yn ein rhaglen. Ac yn y tab yma, fi'n gallu chwarae y synau fi. Dwi hefyd gallu ailenwi, so byddai'n galw yn helo. Hello. A fi'n gallu newid y sŵn. Fi'n gallu gwneud e'n fwy gyflym. Hello, hello. Hello, hello. Neu fi'n gallu gwneud e'n rili araf. Hello, hello. Hello. A gwylio sut mae'r sŵn yn newid wrth i fi gyflymu ac arafu. Wrth i ni gyflymu rhywbeth, mae'n mynd yn fwy uchel. Mae'r pitch yn mynd i fyny. Wrth i ni arafu, mae'n gostwng a mae'n swnio'n fwy dwfn. Okay, so... Hello. A ni'n gallu mynd nôl i'r greiddiol. Hello. Hello. Dyna ni, yr un greiddiol. Dwi hefyd yn gallu gwneud fy sain yn uwch. Hello. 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 Neu yn fwy feddal. Hello. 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 Nôl i'r greiddiol. Dwi'n gallu tewi y sŵn hefyd, ond fi ddim yn gwneud yna, oherwydd fi ddim yn gwybod pam chi eisiau gwneud yna, mae jyst yn cael gwared o'r sŵn. So mae yna botwm i dadwneud be ni jyst wedi wneud. Mae hefyd opsiynau arall. Dwi'n gallu pelu i mewn. Hello. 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 A nawr, os fi'n... Hello. Hello. Dwi'n mynd yn fwy uchel dros amser. Hello. Hello. Fel sut mae'n mynd lan ar y diwedd. Unwaith eto, os fi'n mynd Hello. nôl i'r greiddiol, fi'n gallu pelu allan. Hello. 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 Bach fwy amlwg fyna fod fi'n dechrau'n uchel a mynd yn distaw. Hello. Hello. Ond sylwi, os fi'n clicio'r ddau o'r rhain, nawr mae'r peth llawn jyst yn distaw. Hello. A dyna pam mae'r dadwneud mor defnyddiol. Oherwydd mae gyflymach a arafach, uwch a feddalach, mae nhw'n gyferbyn ei gilydd. Os fi'n gyflymu rhywbeth, dwi'n gallu arafu fe nôl. Os fi'n neud rhywbeth yn uwch, dwi'n gallu distawu fe i lawr. Ond os fi'n pylu mewn, dydy pylu allan, dydy yna ddim y gyferbyn. Mae jyst yn gwneud y dau peth, so mae'r peth llawn yn mynd yn distaw. Felly, ni'n gallu dadwneud pylu mewn a pylu allan. Dwi hefyd yn gallu gwrthdroi fy llais. Sy'n swnio'n od. So, ni'n gallu gwrthdroi fy llais, troi fe mewn i robot hefyd. A nawr mae ddim hyd yn oed yn swnio fel person rhagor. A dwi'n gallu dewis rhannau o fy llais. Fi ddim eisiau'r darn dawel yma ar y ddechrau, so fi'n mynd i cael llusgo draw a dileu rhan yna y sain. Hyfryd. Falle fi'n mynd i dileu ddiwedd hefyd y darn dawel yna. A nawr, os fi'n copio y peth llawn, fi'n gallu copio fe, mynd reit i'r diwedd, a glido fe nôl. Fe falle ddim. Copio, reit i'r diwedd, glido.
Dyna ni. A byddai'n gwrthdroi fe. hello, Mynd i'r diwedd. Gludo. Mynd i'r diwedd. Gludo. Gwrthdroi. A nawr, mae gen i patrwm sy'n mynd yn newid y ffordd mae'n chwarae ac yn chwarae dwywaith fel yna. hello, Hyfryd. So, ni'n gallu gwneud pob math o newidiadau ar ein synau ni o fewn y tab seiniau. Lawr fan hyn, mae hefyd yn bosib i recordio llais newydd, i llwytho sain o'ch cyfrifiadur, neu i dewis sain newydd. Mae yna lot ar gael. Mae yna sŵn rhywun yn cnoi. Mae yna pobl yn clapio. Mae yna pob math, unrhyw beth chi'n gallu meddwl amdano. Llwyth o synau. Fwy o synau mewn Scratch na mae yna sprites wahanol. So, lots i dewis. A dyna ni, falle byddai'n cynnwys y teleffon. Hyfryd. Gallu mynd nôl i'r cod, a gadewch i ni cario ymlaen gyda'r opsiynau wahanol te. So, mae yna sŵn helo ni. hello, Hyfryd. A nawr, mae'n bosib i newid y traw, newid pa mor dwfn neu uchel mae rhywbeth yn swno yn y cod hefyd. So fi'n gallu gosod yr effaith traw i 100, a mae'n swno'n fwy uchel. Os ni'n chwarae fe gyntaf hefyd, gwell i ni chwarae tan mae'n gorffen fel hyn. So, wedyn gosod, wedyn chwarae fe eto, a ni'n gallu clywed y wahaniaeth. Dyna ni. Cofio, gyda'r gosod y newid, mae hyn yn gwmws yr un peth ni wedi gweld o'r blaen o fewn edrychiad, ble oedd ni'n newid a gosod yr effaith lliwiau. Mae gosod yn neud e unwaith, mae'n gosod y werth yna. So os fi'n llusgo mewn fwy nag un gosod a gosod i 100 tair waith, mae'n mynd i swno yn gwmws yr un peth. Mae yna ddim wedi newid o yr un oedd ni wedi clywed o'r blaen, a os fi jyst yn dyblygu hyn. Does dim wahaniaeth rhwng neud e 3 waith i neud e unwaith. Gweld, mae'n gwmws yr un peth. Ond, os yn lle, byddai'n gosod fe i 0 i ddechrau, chwarae fe, wedyn fi'n mynd i newid fe gan 10, chwarae, wedyn byddai'n newid fe gan 10 tair waith, a wedyn chwarae unwaith eto. So dylwn ni clywed yr un greiddio, yr un tymed bach yn ich. Felly mae newid yn newid fe pob tro ni'n defnyddio bloc newid. So ni'n gallu mynd yn uwch ac yn uwch. Neu, trwy rhoi rhif negatif, ni'n gallu mynd yn fwy isel wrth gwrs. -10, -10, -10. Dyna ni, gweld. Newid yn uwch a newid yn is. O fewn y blociau gosod a newid effaith yma, mae yna opsiwn wahanol, sef troi chwith D. Nawr, dydy hyn ddim un chi'n mynd i sylweddoli ar eich cromlyfrau neu ar lluniadau, beth bynnag chi'n defnyddio. Ond os mae yna clust ffonau gyda chi, bydd chi'n clywed yr effaith yma yn symud o un clust i'r glist arall. So bydd y sŵn yn symud o un speaker i speaker wahanol. A dyna beth mae'r effaith yma'n neud. Ond, bydd chi ddim yn jyst yn sylweddoli fe ar cyfrifiadur yn anffodus. Ac wrth gwrs, mae'r un clirio effaith synau. So, os fi'n neud yr un peth unwaith eto,
a fi'n gosfa i 100, bydd hyn yn clirio'r effaith a mynd nôl i'r un greiddiol. Sori, oedd yna ar traw na fe. Oedd yna o un ochr i'r ochr llall. Dyna, gwydwch chi trio eto. Gweld sut mae'n clirio'r effaith yna. Right, y 3 bloc ola, fi'n siŵr mae pawb yn gallu meddwl beth mae lefel y sain. Lefel y sain ydy jyst pa mor uchel mae'n swnio. Felly, os fi'n gosod lefel y sain i 100%, wedyn gosod lefel y sain i 10%, bydd e'n rili uchel ar y ddechrau a'r wedyn rili isel. Bron methu clywed yr un olaf yna. Wrth gwrs, fi'n gallu gosod y lefel i 100%, wedyn newid uchder y sain gan -30 falle. A byddai'n neud yn y 2 waith. Gweld sut mae'n mynd yn fwy distaw pob tro. So ni'n gallu newid lefel y sain gyda'r blociau yma. Yr un ola i edrych arno te yw y lefel sain yma. A mae yna y tick box fach yna sy'n dangos fe ar y sgrin. A ni wedi gweld y blociau yma o'r blaen. Oedd yna un o fewn o drachiad am y gwisg, y cefnlen a maint y cymeriad. Oedd nhw hefyd o dan symudiad am y safle X a safle y cymeriad a cyfeiriad oedd e'n pwyntio. Mae hyn yn cadw trac o lefel y sain. So, i ddangos sut mae hyn yn gweithio, falle byddai'n cael scratch i dweud y lefel sain pob tro. Gadewch fi dyblygu hyn. Dweud y lefel sain. Fi'n mesol am fan hyn. Dyblygu fe eto. A dyna ni pob tro bydd ni'n cael scratch i dweud y lefel sain. Ni wedi gadael e. Rhy uchel fan'na. Dyna chi. 100 ar y dechrau, wedyn 70, wedyn 40. So ni'n gallu cadw trac o'r lefel yna. A mae'n rili defnyddiol oherwydd falle chi eisiau defnyddio y lefel sain am rhywbeth. Falle ni eisiau gosod maint scratch i fod y lefel sain. So, yn lle cael scratch i ddweud y lefel sain, bydd maint y cymeriad yn newid gyda'r lefel sain. So, un arall, gosod maint i, a pob tro nawr, fi'n gosod maint scratch i fod y lefel sain. Gallwch chi cael gwared o beth mae scratch yn dweud, a chwarae fe eto. Wel, sut mae'n mynd yn fach? Hyfryd. So, bloc defnyddio fan'na hefyd i gallu defnyddio y lefel sain sydd gennych chi o fewn y rhaglen. Right, gobeithio bod pawb wedi ffindio hynna yn defnyddiol iawn. Dyna'r blociau sain o fewn Scratch sy'n defnyddiol iawn, ond y peth gorau yw lle ni'n gallu newid y synau o fewn y tab seiniau, a ni'n gallu creu pob fath o synau wahanol o fewn Scratch am ein rhaglen ni. Wel, diolch yn fawr pawb, a byddai'n gweld chi cyn bo hir am y blociau digwyddiadau. Hwyl.